आशिका दो खोदी दो कशलेक लायन जादू कशलेक लायन Politics nila marimise ulo kederawan jadu ulo kederawan Bebak zorawano rasabui musui tongangke borok sajak baita Phiaba hani kok sakangke no aro ek communal hunjak sinai ni akeba politics ni hunjak sinai omahai zoran choli tong tabuk hani kok sanapon sa satholiye politics ni hunjak sei tamo singar tode politics ni kok sani hunjak Phiaba sana thangangke omo tabuk zoramu haingi tongo ani nok khaksa bumper nyai khamui nyai tongphano hor jalai jalai ke sungi tongbono abon bagi kok sakangke resamung no tui musumung no tui alga kok sakangke no ei tamo biang biang kok sai tong resamna musum resana mali resabi ni je hanjak thoto khaima tongshu mane niji nok kagai tong mane niji nok khamui tong mane suru saimalia omo hai obostha ngi tongo tabuk phiaba bujese pan hunsitung ang tini kok tacha ma thasima kok tacha ma sasinai kya ta joli ja boidi please karon ano follow khainai rok ano hamjaknai rok ani resamung khangnai rok gobang mano baksa ba BJP khayo baksa CPM khayo baksa motha khayo IPFP khayo congress khayo podre pot nongoi mano phiaba tini kok hangangke u nok khamui tongmani kok no bahike saya tongnai mane o kok no oro tini hoyto sana thangangke omo bebak politically connected nongi thangu abo upai sekrei tam khlaisinai abo a hani kok sana thangangken se politics by nanglaijak sengui thangu tau main kok 42 বছর রমইনাই TTADC হনিনাই সং খাওই ফাইকা মানেই ফাইকা তঙই তংলাইখা কেবনি কোনো সমস্যা করেই মিয়া হঠাৎ সাখলাইনাই নগো বিজেপি হাফাং তাবক তংমানি বরক তুমুং ন ক্ষমতাও ফাইকাংকে ADC-ও তাম খাইগেরান হনি সাপুইলা 14 নাম্বার তঙ্গ গোবাং মানো কাহাম কাহাম তঙ্গো প্রকল্প বা গোবাং মা ম্যানিফেস্টো কাহাম কাহাম তঙ্গো ফেবা 14 নাম্বার হংকে ন আ বিসিংও বুসু দাজা খাই এবা কেবা a bisingo bosoi daja khai kaisa nukha abon nugi belai kana bukha sakaise thui thai mudri thanglia TDADCO je tribal hni kaisa shobdo to mane a tribal no khibiri sinai tabo tribal hni arte kus kari ke Tripura Territorial Autonomous Territorial Council omain thai sinai mane o je district ni jagao territorial hni theparika ar je TT ni jagao Tripura tribal hni kaisa tongmani a tribal ni jagao tabuk pun kerikya a tribal man kus kerikya hisabo tabuk tribal shobdo kus kerikya tar mane TTADC amo tribal rong simia omo non tribal rong ni bagi bo 42 বছর রমই o tribal shobdo no saimia sabo ba busuk ba ke mokol kiori phaikya pheba miale nuk haise sobche tabuk o tribal shobdo no mokol kior janai sabo male sana thangke tabuk ni je present state government abono haise aro sini borok rok bo tongo ruru thanglayo tangoi masao manongo hamgrai mano ri mano chum mano wak mano samung humung mano hone ঠিক আছে আবার বেবাংনো কাহাম ano maisari dong haipon ani yang nok ke khaksa khamjak ang mayok chai maitai tam khanya ang maisawi an nok se yang khamoi dong tei 5 বছর পরে 10 বছর পরে tumung no sini CM sap sama haije sini TDADC omo जों एमन भाबे सामनाय अ जागाव निनि आनि कोनो बेडाबेट टंगला कोनो मणिपुर टंगला कोनो वानजि टंगला नन ट्राइबल टंगला कोनो ट्राइबल टंगला जतनो पालखा टंगनाया फौ आ ककना कुबैना थाङै दं आसुक सिनि सुसु सं सिनि अग्रा चाग्रा रक लराय खलायनाय अ ADC नो कुन मते नारक माने अ ADC तामो म सिनि कायसा सुरक्षित कबस हाय और जेसपन रांगनां फायदि और जेसपन फानगनां फायदि और जागाबो पाइमिया और बुट बबासिमिया सिनि बरगनो कारै tumung no omhai rules geri omhai ADC ni omhai rules geri ngangke tam kamu sajaman o bisrang mono jagaro haino buini borok to ranganang kudi kudi brewinai bek jaga paibe bikhamu kaham kham tau bong borok kuplung to kamu sengke borong kamu jaga phalai thangte u bormurao hada kalaite tam to kamu gari ngono sungnok tanglanya maima sa yang donglai kamu phiaba o kaisa surakshit ka bastongman bagai ADC hnainai sing asor pon rok khang tong o jaga tumung no o tribal shobdo no norir khamane no wansuk sidiamo pura master plan oro omo je o ha o je area omo tribal rokni bagi simi hnei o porichoy no puila dongso khlaiganai bumung slanya ningkha borok belai keno ustad abon bagai takote bukuk song norok samia norok khlaina jekon party khlaina hamna sana ni bagai phiaba o hamna sana ni uklugo
তে 5 বছর পরে নিনি বসাবতই রক নিনি সুবা সাকবা রক তামংনো আবো ওয়ানসুকদি জায়গা জায়গাও তঙ্গো যে জাতি 20 বছর সঙ্গে তমানি 25 বছর সঙ্গে তমানি আবার তাবো করিখা পুরা বিলুপ্ত সাজাক অমহারে গতম আवन বাগৈ जों কগনি সিনি কক বরক কগনি কক তো সান সালিয়া রোমান স্ক্রিপ্ট দ আও ব রিয়াফু ini ina line permit bo riapo ini direct funding bo riapo ini customer loan bo nang gosiapo ini TTADC hano rokha khaitani bo nang gripo aro bebang dana po hingke a hamkrai bupti tiprasan hamkrai abo ani wak masar ruwi khuteng ruwi kisa misa samung humung ruwi nai bata ruwi nai abo baida abo da hamkrai abo ba permanent hamkrai abla abo ba short timing ni bagi sabo 5 বছর bagi 10 বছর bagi abo ba joto sarkar no rang tongke bo khlaimata tabo TDADC no thani 8% jagao nung 30% 40% state ni fund lasa tam khlaimia tongnaisa obviously khlaimanaita tabo ani busa khorong ni no ang khorsan rekha 80 টাকা te khorsan rekha 20 টাকা ani khorsa busa pair pheka no 20 টাকা pura biskut te khorsa pair pheka no 50 টাকা biskut ang terno pamo borok ano 50 টাকা biskut rekhaba bono kebang rephaka te ni wansuk tirano pia ba u 20 টাকা rezanale bini bebak thum proine bano pair phaka bino te kun kus korikya pia ba u je borna 80 টাকা ro bano mane te kebang rephaka pia ba binro ang ramo kebang reble bono ang 80 টাকা rejak te 30 টাকা to stong bon thaniwa eyo mai ke sing hijab khlaya rengya sabo tam busuk kebang tam khlai abo song wansuk lai pia ba sabon thaniwa tam rang tong busuk khomata tong busuk khomadan bisingo busuk rang ni bisingo busuk tam khlaikya abo ke sing wansuk laya jesek TTADC tabo je khlai tong mane abo onek bas bara tumung no orang tumung no je tabo state government moi khlanya hini je wansuk mane orang no thani relasa tabo je nogar panchayat sin bisram gonjo nogar panchayat khlanya hini he khorang se tise palai drop cash soli tong tabo ang tabo je nogo asui tong omo musu general thana pala tabo ngen ani nok khamui tong mane klai blana ani nok khamui tong ang bai ke haino hai tulung ni rasabi bai ke tong thok tong hano ngona haino hopung musar tirano hopung tong thor tirano aile aha te 15 বছর পরে 10 বছর পরে ani busa butin jorau hangke borok abong jak borok phan kering jangke tong laglana ain bagai norok jotoni thaniono kaisa koimung kobokmung norok obono politically tanadi tamke kisa wansuk nor just party khai no problem but ka sunan to ma ka sulanya blana BJP pun khlai tongni congress pun khlai tongni haipono je point je manifesto sini do phan bagi hambi anga abono suma salainda CM sahab haya ko omol ta khlai di mono tondi tamke mono ta khlai ni sing salaima mle sing borok man minister tongo MLA tongo aro haino je CM sahab abono hain bukuk chup ke sing tonglai ke tonglag ble abon bagi party to khaidi hamnan chanan bagi ma khlaino business ma khlaino haipono bokrok je sawo abagen tonglai ngale ase kosto ke sengman mano TTADC kemai thangnai haise apor hongke nung angbo kemana nangsine karon seng kundino borno business paya borno seng rango paya borno seng bokrogo paya borok bai seng monok chibuk musle upu nongno monok tei monok jagi panyai seng haise belai ken hambai election pa hengke hain hai sablai phirano aporo resamung laionai tabuk election mol ba aon bagi ojorawono chini bobishot chini kaham hamini kogrok onek kisu salaya nangmo ma salayo gamo hani koksa actually ang hano hamnaman ko saitong piaba khub duker বিষয় আর hani koksa ka ngeno communal hanjanai aba keba politics hanjanai haise norok anos tumung no o kok saman bagi anon tumung nor an politics thangni wans tongke norok wansudi piaba ang lekhono politics thangya ang resamung resabui chanai borok ang khana bo resamung resabuin thangnai nong bagi resapnai tamkhe ani nok khamui dongo yang nok bai dongo nok khamui jelai chungi dongo apore angle resabile tongmangla mai kaise belai ken hambai